no name. It felt good to be out of the rain. In the desert, you can't remember your name, 'cause there ain't no one for to give you no pain. A-L-M-A-N, caballo verga, le manda y viene. Todos corran rápido, un virus en mi ADN. Provoca que todos me quieran chupar el pene. Hola banda, ¿se acuerdan de este video? Bueno, como no, es uno de los vídeos más vistos de mi humilde canal. En fin, Sniffles en ese momento, se había negado a mejorar, solo se excusaba, o sea, me dijo que lo iba a hacer, pero eso es una mentira. Para saber esto, tenemos que ir a sus últimas dos críticas, sin nada más que decir, empecemos. Creo que a veces me paso de la raya con mi letra violenta. No me importa si todo lo que escribo a ustedes los ofende. Tampoco me importa un carajo si este disco vende. Si yo quisiera vender algo, montaba una tienda. Prefiero regalarte música aunque tú no la entiendas. Así que me tomé un tiempo para pensar, ¿qué podría hacer para dejar de subir esto? Y se me vino a la cabeza, ¿por qué no dar mi opinión sobre youtubers odiados? Ya que durante los últimos meses he criticado a youtubers normales, lo cual es algo arriesgado, ya que siempre va a haber una persona con argumentos que me podría destrozar, pero si es el caso, de youtubers que reciben odio, es evidentemente que alguien no es odiado solo porque sí, así que sus seguidores quizás no sean muy listos o solo tengan 13 palabras en su léxico, y bueno, vamos rápido con la enseñanza. Bueno, algo que te diré es que esto no es un cambio para bien en tu canal, solo te vas a estar rebajando a los youtubers que hacen lo que todos ya han hecho, es como criticar a Kuno, no aportarías nada nuevo. La raíz cuadrada de 144 es 12 y la raíz cuadrada de 160. Canal muerto, a un canal vivo, todo este tiempo, los he estado examinando, y me di cuenta, que mis suscriptores son muy raros, o como sea la palabra con la que pueda describirlos, a ti, y a todos, si tú, espectador de YouTube, resulta de que, mis suscriptores me hacen caso, solo cuando les insisto, creo que mejor les enseñaré las pruebas reales. 5000 horas de reproducción, no sé lo que significa esto, pero me dice que les gustan mis vídeos, pues, muchas gracias, estoy orgulloso de que las personas se entretengan con algo con lo que me pasó bien haciendo, pero demuestren que les gustó el vídeo, dando un like, vamos, no se queden como unos simples espectadores, si tienen ganas de comentar comenten. Bien, lo he estado pensando y YouTube tiene razón, no enseño nada en mis vídeos, así que puede que de hoy en adelante, les enseñe algo al empezar el vídeo. Bueno, empecemos. Si multiplicamos... Aparte de leyendo comentarios de niños, entre paréntesis fans de Mikeka. Y bueno, ¿por qué hago estos videos? Muchos piensan que es para burlarme, ¿no? Estos son los 3 motivos. Número 1, porque sí. Número 2, me encanta corregir errores ortográficos. Es divertido y es un pasatiempo mío. Lo sé, soy muy extraño. Y número 3, quiero niños ofendidos. Literalmente, estos son los niños que atrapé en la anterior parte. Es 13, no se olviden de eso, es muy importante, y tarde o temprano lo necesitará. ¿Te crees mucho burlándote de la ortografía de los demás? Pues bro, no se dice, necesitarán, se dice necesitarán. Ya una vez hecha la intro, vamos a empezar de una vez, porque luego se quejan de que mis vídeos son muy largos. Bueno, el problema más grande de este youtuber, es su clickbait. Hubo un tiempo donde por algún motivo, subía vídeos de Minecraft tipo 2015, y mi pregunta es, ¿quién se puede creer esto? Además, se ve tan mal, que hasta da cringe. Mi pregunta es, teniendo un canal tan grande, ¿qué consigue, haciendo miniaturas tan mediocres? Vamos con lo mismo de siempre, no estás criticando, hablar del clickbait es algo subjetivo, digo, tampoco es como que importara, es más importante el video que la miniatura que tiene, es más, estás siendo superficial al fijarte en eso. ¡Bazinga!
Rawlox siempre ha hecho vídeos con su voz, pero también en un tiempo empezó a hacer vídeos con voz artificial, y eso extrañó a muchos de sus suscriptores, ya que lo hizo en un momento random, y lo único que consiguió, fue mucho hate por parte de sus suscriptores, ya que, actualmente recibe muchos comentarios de odio, lo cual no es positivo para un canal como el de él, pero en este caso, supera los límites, y en mi opinión, él mismo, dice, odíenme y síganme odiando, pero como digo nuevamente, no me parece correcto que un canal tan grande quiera crecer a base de críticas. No entendí mucho este punto, ya que, no tiene relevancia alguna, de hecho, es inútil, ya que, solo estás mencionando porque es odiado, pero pudiste haber agregado eso como un extra, no hacerle un punto. Según lo que vi, los puntos positivos aquí son muy pocos, solo podría decir de que no se debe juzgar un libro por su portada, ya que seguro que todos esos suscriptores los consiguió a base de logros que logró hace mucho tiempo, así que no hay que juzgar la cantidad excesiva de suscriptores que tiene, y bueno, otra cosa que me gustó de su canal, fueron las animaciones que le pone en su personaje, ojalá que pueda hacer algo como eso, yo en un futuro. Y ya para finalizar, me avergüenza demasiado, que este youtuber, sea el canal peruano con más suscriptores de todo mi país, solo imagínense esta situación. Hola, ¿tú eres de Perú? Sí, soy de Perú. Pues qué bien, ¿y cuál es el youtuber con más suscriptores allá? El canal con más suscriptores aquí se llama Rawlox. Déjame buscarlo. Pues ok, adiós. Bazinga! Y bueno, con eso hemos llegado al final, ojalá les haya gustado. Número 1, porque sí. Número 2, me encanta corregir errores ortográficos. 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 Es divertido y es un pasatiempo mío. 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 Lo sé, soy muy extraño. Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Pues yo muy bien, me he dado la tarea de mejorar mis críticas a pedido de algunas personas. Y me comprometo a hacerlo más mejor, como diría Bombicraft. No es para nada un misterio, que YouTube recomienda vídeos muy extraños, hasta el punto de convertirse en un meme, y bueno, desde hace un tiempo, esta plataforma me recomendó vídeos de este youtuber que ven aquí, llamado Coli, es un youtuber, con un largo historial de logros. El día de hoy voy a hacerle una crítica constructiva, para que puedan entender por qué no soporto a este youtuber, vamos allá. Empecemos analizando su canal. Coli es un youtuber con 269.000 suscriptores, no sé de qué país es, y se los juro, su contenido presente, y también el antiguo, siempre fue usando la red de Discord, y empezó subiendo vídeos de peleas por Discord, en el que usa chistes populares de esos países, y personalmente, me pareció regular. Luego, creo que el Rubius reaccionó. Si crees que esto es una crítica, deberías decepcionarte de ti mismo. De hecho, en todas tus críticas haces esas introducciones innecesarias que no ayudan. Ahora tocan las cosas que no me gustaron de su canal. La música en los vídeos de Coli, es un aspecto muy importante, ya que es lo que hace que sus vídeos no estén vacíos. Sin embargo, su catálogo de músicas es bastante pequeño. La actividad de este youtuber es muy frecuente y la envidio, ojo, envidio su actividad, y no a él, así que si ya querías escuchar algún comentario mío para hatear mi canal, pues, ahí te va unas palabras que me defienden. Sigamos, como les decía, es muy activo, y eso es admirable, ya que, aunque su edición no sea tan extraordinaria, se ve que le pone empeño en su canal. Mientras hacía la crítica, en 15 de julio de 2022, Coli subió vídeos de Minecraft, pero son muy random, y no entiendo el contexto, así que, creo que el problema no es criticar la constancia, es mediocre, no es un punto importante o que vaya a tener relevancia después, básicamente, no lo hagas. Y si ustedes también quieren... Eu já lavei o meu carro, regulei o som.
Coli versión tercermundista, no me lo creo. Bueno, ya visto los vídeos, podemos ir a la conclusión. Es uno de esos modelos. No lo sé, May. Él me acompañó por mucho tiempo, pero nunca nadie se fijó en él. Y sobre todo, ya no me es de utilidad. Pero pasamos por mucho tiempo juntos. Preguntas y respuestas, la crítica a Mister Increíble, la crítica a Rabarex, comentarios de haters, comentarios de Mikecrack 1 y 2, la vez que un lobo me obligó a abrir un Lucky Block, la crítica a Brawl Stars, la crítica a Gacha Life, la gran reyerta en el parque, la vez que dije que no volvería a subir Lego, la crítica a Rubenet, la mismísima crítica a Bobbycraft, y ese final. Este compañero me acompañó por mucho tiempo. Dejarlo es hacer desaparecer. Hola banda Max, hoy estoy en mi casa y supongo que debo hacer algo interesante para no aburrirlos. Voy a hacer algo súper divertido y para toda la familia. Vamos a... Lo siento, Sniffles, estaba caminando sin mirar. Oye, ¿y tú quién eres? Largo de mi casa, largo de mi casa. Ya. Listo, ya la maté. Ahora, ¿ahora qué? Un momento, debo deshacerme del cadáver. Espera, vivimos muchas cosas juntos. Sí, hablo de ti teléfono. Estuviste conmigo cuando hice la crítica a Critication, a Rixu, a Drash FNAF y a Sniffles. No puedo sacar la basura sin tirarte a ti también. Ya me aburriste. Hasta nunca, jajajaja. Conclusión rápida y sencilla, Sniffles es alguien que no va a aceptar sus errores, y se niega a mejorar por flojera y quedarse en su misma zona de confort. Ojalá mejore, pero ya lo dudo mucho. Procedemos a decir adiós. I'm a scat man. I'm a scat man.